Мен бүгінгі коллегалардың айтқан сөзіне толық қосылам. Бүгін Разақов, Жолдош Разақовтың отчетін емес, Жолдош Разақовтың отставкасын сұрай тұрған күн. Бұл программ вопросторына мен жауап беремін деп отырады. Ошол оперативный информация келгеннен бері ешқандай чара қолданған емес. Адамдар өлді, екі мемлекеттің елі қағышу болып отырады. Оғатылып отырады. Бүгін Разақов бере келіп алып, мен жауап беремін деді. Разақов жауап бермейді, Разақов кетіш керек. Ошоны премьер министрден берден сұрашуыз керек. Кетіресің бе, кетірбейсің бе деп. Принципиальный вопрос ұшыл. Премьер министр ошқо жазғы талап жұмыстарына міне қанша гектар жерге қандай картошка сепкені ошоны апрельде кеткені кетті. Картошка сөйіп бітті ғой былтыр. Биыл дағы қанша картошка сөйіп деп баратады ошақа. Премьер министр келсін бе.